Ya. Di luar biasa tu ya Sidrap e, daerah pertengahan. Dan dia punya hasil komoditi pokoknya adalah padi. Ya, taruh sebelum natama ka korane, ceritangi jolo, yasengnge ase, engka ri ase ri Jabbola. Iya asewe tu, engka yaseng daramena, engka daunna, engka ampakkana, engka cicinna, engka nenne'na, engka buana. Aja nani po jolo barellewe, aja ni po canggoreng, aja ni po yero dalam ase na bawang lai pau, onro sogina yasengnge tau Sidenreng tu, secara umum engka galunna makaloang, engka to tapparenna. Iyaro galungnge idi manre werre'na, iyaro tapparengnge idi to manre balena. Napoji ta ko manre, nengka werre', nengka to bale. Iyaro gege engka ni ko kampotta, di Sidrap ini sudah ada. Ase, iya asewe engka yaseng daramena, iyaro daramena untu niga, nanre sapingnge. Iya. Iyaro cappa-cappa'na matu sapingnge lisumi lokko cumpanna tolinoe. Demi na langsung manre di darame tu, tapi iyaro nan pakkanre daramewe, idi mo manrei. Ya, artinya taproses mi iyaro. Dan seterusnya kita bersyukur kepada-Nya atas segala kebaikan-kebaikan yang Allah limpahkan, terkhusus kita bagi manusia ini diberikan keutamaan, kebaikan-kebaikan yang banyak, penjaminan-penjaminan kehidupan yang sempurna, pengaturan rezeki yang baik-baik telah dicurahkan, diberikan kepada manusia itu sendiri. Diceritakan di dalam Al-Quran bahwa manusialah ciptaan yang tersempurna dari seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini. Kemudian, bumi ini diserahkan oleh manusia itu sendiri. Jadi, wewenang, kekuasaan sepenuhnya untuk mewakili Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini, yang sekian banyak makhluk, di antaranya para malaikat, kayu-kayuan, gunung-gunung, laut, ikan, dan seterusnya yang ada di muka bumi, iyaro kita lah manusia ini adalah pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita menjadi hamba yang selalu bersyukur kepada Allah atas kebaikan-kebaikan yang Allah limpahkan kepada kita sekalian di setiap saatnya, bukan di setiap harinya, di setiap saat. Tidak ada pernah terlepas pemberian Allah kepada kita di setiap saatnya. Ya. Kalaulah kita minum, minum airnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghirup udara untuk kita bernapas adalah udaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita hidup di bawah kolong langit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bertebaran berbagai macam rahmat, rezeki yang Allah berikan kepada kita, terkhusus manusia. Dan lebih terkhusus untuk manusia itu, kalau manusia itu diberikan hidayah. Iya ko nalengngi ro apatiro petunjuk Puang Allah Ta'ala atinna tassiddie tu tau namancaji to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan merasakan nikmatnya hidup, dan itulah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang terbaik, karena nikmat yang paling utama adalah nikmatul iman wal Islam. Siaga eganna nikmat natale Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino, nikmat asugireng, nikmat pangka, nikmat dalle, maddupa-dupang iyaro nikmat natale Puang Allah Ta'ala maka ega, tapi nikmat yang paling utama nassabariwi tauwe namalebbi namakanja, nakkegunai iyaro dalle'na, atuo-tuoanna, yaddampengenna dosana, nasaba engka teppe naporekeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, kita-kitalah. Apa dedi manenna tu yaseng to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang wajib hukumnya kita mensyukuri nikmat iman tersebut. Ya. Seterusnya berselawat kepada Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus oleh Allah untuk manusia, agar manusia itu, sistematika hidup yang Allah berikan kepada manusia ini. Allah mencintai kita, Dia menurunkan Al-Quran dengan firman-Nya yang tidak ada salah di dalamnya, yang tidak ada kebengkokan di dalamnya, dan Al-Quran itu diantar oleh malaikat Jibril kepada seorang sosok manusia yang terbaik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian diletakkan di dua kampung yang terbaik di dunia ini, negeri, yaitu Mekah dan Madinah. Yang menjadi dasar kehidupan manusia itu adanya Al-Quran yang terang. untuk dijadikan rujukan kehidupan dalam hidupnya manusia itu untuk sukses dua tempat. Dia sukses di dunia, bahagia, sejahtera, tidak ada permasalahannya, dan nanti di akhirat dia akan selamat. Karena kita ini, iyaro idi tauwe tuo, dua konsepsi hidupta, lino akhirat. Riga engkana doata ro, mangillauki, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." E Puang, talengnga decenna lino, decenna lino, iyana yasengnge masennang-sennanni okko lino, bahagiani, sejahterani, iyako nalenni tu teppe Puang Allah Ta'ala, decenna na lino iyatu. Punca'na na atuo-tuongnge narekko yalenni teppe tauwe pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyanaro teppe nasabari namitau lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro teppe'na nasabari nabbarakka dalle'na. Iyanaro teppe'e nasabariwi nabbarakka wija-wijanna. Teppe'na nasabari naddampengi dosana. Teppe'na nasabariwi naitarima amala'na, naipatama matu suruga. De'tu ga ayat makkeda, "Innal ladzina kafaru tajri min tahtihal anhar." Majeppu iyaro tau kapere'e matu ipatami suruga, iya suruga engkai massolo waena. Rata-rata iyaro aya'e uppanna nengka kata jahannam yolona tau kapere tu metaro koro. Iyako engka tau mateppe yolona bicara amanu wa amilus solihati, maka tau kapere tu matu melo letaro. Jadi iyatu sitongenna atuo-tuongnge ko lino materranni. Yakko puraki tuo koe meki lao matu ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi masennang itu masa muslimin jamaah salat subuh maghrib yang sama hadir. Alhamdulillah. Dan juga setelah kita berselawat kepada Nabi bersama keluarganya dan para sahabatnya, orang-orang yang soleh, siddiqin, salihin, kita doakan juga orang yang membangun masjid begini luasnya. Kabar-kabarnya ini masjid orang kaya yang bangun. Tongeng moro Pak Di, siddi to bangungi dua atau tellu. Ya. Masya Allah, luar biasa dia membuat sebuah rumah Allah yang kita tinggal datang, bagus tempat wudunya, tempat parkirannya, lampunya, kipasnya, luasnya, Masya Allah. Mudah-mudahan ya to bangungi masjid we, insya Allah. Nale jambatang, Pak, iya tu sitongenna atuo-tuongnge suruga cappa'na. Nale jambatang untuk salaiwi lino, ipatami suruga ri pammasena Puang Allah Ta'ala, siba ana'na marana mallebine mammunittu appona. Insya Allah, itu tutama manattona idi. Insya Allah. Mote korosesa melo matottama, insya Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, masyarakat muslimin, jamaah salat maghrib yang sama hadir. Yang kita mau sampaikan, iyaro Puang Allah Ta'ala, masagenani tu, tapahanni, tajeppuini, marepeni rampeyangngi ko aya'na, makkeda, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya engkae prioritas maladde napoji siagae eganna atanna, ede gaccau lebbi yasengnge tolino. Jadi, idi tu tolinoe toli napoki Puang Allah Ta'ala ri Al-Qur'angnge, bahkan iyaro nassabari Al-Qur'angnge napanonnoi Puang Allah Ta'ala nasaba idimi tolinoe. Nasaba maladdeki napoji. Imma gi na secara ayat napoki makkeda, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Ya. Iyaro aya'e metta ladde engkana, de'pa ga to mulle sussu lettu makkokkoe talingka mopi. Makkeda majeppu sitongenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancaji wero tolinoe nasibawai ancajingeng sukku. Jadi ga cau kanja tu di ancajingetta tolino itu. Apa mule pole ko wawanna malaikat e, lettu wawanna iyaro olokolo monroi ko yawana tanae bangsana alatia ga ko mai, de'ga cau kanjaki. Iyanaro penghormatanna Puang Allah Ta'ala ku idi yasengnge tau lino. Jadi tau lino e de' namagampang-gampang. Ya. De' napada ero kehidupanna kasi olokolo e, de'gaga aturanna, de' namanessa, mate, mate bawammi, de' napada di matu, mateki, meki patama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa barang mi tau itu ko lino. Alhamdulillah, berjalan si kita di safari, bagaimana merintis orang, mengajak mereka salat berjamaah, mengajak mereka mendengarkan ceramah, mendengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkoammeng iyaro de' natarlena ko kehidupangnge. Ya. Pa engka tongeng je tau kasi, ya lino tongemmi. Lino tuttumpara, de' gaga. Esso lino to, wenni lino to, de' gaga mainge. Ko tearo kasi kapan na de'pa nagguru. Igoraini je, igoraini. Ya ko kisidrap tau e, na malemma-lemma mopa agamana, ai alena menitu de najampangi alena. Iya, masigi ko Sidrap, 600-na kapang na. Kemarin itu lebih, 550 lebih, tapi de napaja to sogi mabbangung, mabbangung. Iya, pa manu'e hampir rata-rata iyaro to sukses di bidang peternakan, ai, makkibua masigi koro kompleksna. Iya. Termasuk ini masjid di belakangan, mungkin sudah 600. Na iyaro masigi e sehat maneng, maksudnya sehat. Iyana wettu banni tauwe, iyana wettu banni tauwe, jadi uppanna nengka mopa tau de nassempajang, alena to mani atu. Alena mani bawang. Engka doccilinna. Engka matanna. Engka atinna. Engka mato ajena. Melo mato mate, maderri nita tau mate aga, makkeda salai mo lino, alena to mani tu kede napassadiang alena bokong saba aja nasalangi Puang Allah Ta'ala simata ku seri munrinna Puang Allah Subhanahu, iyanaro ampe tali parellui, luar biasa ko Sidrap e mancaji barakkati kapa iyaro riga engkana ro sapare kasi lele kumitu, maccanne kiri kanan. Untuk apa? Misi Islam mengingatkan, ya kompa, kopa tau de nassempajang, loni me. Pa engka toji tu tau maderri makkeda, engka moro tu tau ku metu, manu pi depa ga metto, depa seddi gaga macenning e. Tapacenningi ni je, aga tatajang. Iye, maksud koro manu je, masigi te, makura, tapi massumo kapang nangka limu te kapang ku meri saling apa. Anu, pallawangan onri iyana masigi strategi. 10 tahun ke depan, ke rumah ke sini akan ada, ke barat akan ada ini. Dan ini masjid akan menjadi tengah nantinya ini. Ya, ko tuo mopi malampe sunga taung 50 taung. Anak generasi munri wasero tanne idi, de to setan na cappu tau. Ade na paja te mimmana. Ya. Alhamdulillah. Dan ini safari tidak bisa berhenti. Ya. Mate ni tu, Pak, tacidi-cidi mani tu tau yolo e. Engkana malasa, engkana mate ni ro pale tau anu ya, de lo wissengi. Iyaro tau kulo e, tau tella-tella. Sudah meninggal itu, Pak, kemarin, kasihan. Saya tidak tahu sama sekali, tidak sempat melayat itu mayatnya. Makko metto mi ni je tulino, to mate memang mi, amateang mi tajeng. Magi pale na to monro-monro mo pada, de pendapi ajalengnge, de pendapi wettunna. Iya. Di luar biasa tu ya Sidrap e, daerah pertengahan, dan dia punya hasil komoditi pokoknya adalah padi. Iya, taro ki sebelum natama ka Korane, ceritangi jolo yasengnge ase, engka ri ase ri Jabbola. Iya asewe tu, engka yaseng daramena, engka daunna, engka ampakkana, engka cicinna, engka nenne'na, engka buana. Aja nipo jolo barellewe, aja nipo canggoreng, aja nipo yero dan ase nabawa lai pau, onro sogina yasengnge tau Sidenreng tu, secara umum engka galunna makaloang, engka to tapparenna. Iyaro galungnge idi manre werre'na, iyaro tapparengnge idi to manre balena. Napoji te ko manre, nengka werre', nengka to bale. Iyaro gega engka di ko kampotta, di Sidrap ini sudah ada. Ase, iya asewe engka yaseng daramena, iyaro daramena untu niga, nanre sapingnge. Iya. Iyaro cappa-cappa'na matu sapingnge lisumi lokko cumpanna tolinoe. Demi na langsung manre di darame tu, tapi iyaro nan pakkanre daramewe, idi mo manrei. Ya, artinya tapproses mi iyaro gagae nancaji daging. Iya tu nyonyangnge, Pak, saping iya tu. Iya. Iya tu warunna sahabatta pole tanah Jawa, dari molo podang, makkadaka aja je mulo ko meta lima belu, basso bawang mu bawa, lo to ko je masigi e maneng ka tau mako. Ya le dalle, masya Allah. Tanda nangkalinga matu kue putra e, makkada iya kapan tuju. Iyaro asewe engka yaseng ampekkana. Iyaro ampekkana ternyata pele tu tana tappe campurang ampekka. Iya ko melo lai tunu, ampekka topa na makanja. Asero nappa ase pau. Iyaro asewe engka nenne'na. Iya nenne'na yappanrengngi manu. Iya manu'e joli telloi. Paje mattello manu'e, iya tello manu'e tau linoe manrei. Paje mattello iyaro na manu'e akkeri, lisu si lako tau lino. Iya werre'na, aja nane-taneki. Werre' tu tali tanre esso wenni le karewello bukesso, siattaunni sipunaki jaji. Ittatana iyaro napiara Puang Allah Ta'ala maka deceng sukku-sukkuna, nappa ase lai pau. Nappa asewe daramena, ampekkana, kemudian nenne'na, degaga yabbeng, bapak-bapak to malebbiki engkae hadere. Sidrap seperti begitu indahnya kehidupan di Sidrap. Dan ini kenyataan, fakta, bukan cerita kosong. Titamui kenyataanna, depa nerampe iyaro iti'e, engka to iyaro ko purani mappassangki tauwe, gaba tali-talita taccidi-cidi dega mulle sara lao pulung iyaro. Engka siaseng iti napancaji Puang Allah Ta'ala, accana gaccuruki iyaro ase tabberre-berre taccidi-cidi kolle'na daramewe meni yabbeng, nangiti e mappoberre tello to. Iye gaga. Metta-metta. Paja mattello iyaro matu iti'e, degaga nasu palekko ko kamponna tauwe tu. Kedatu tau Bulukumba, tau Sinjae, tau Juppandangnge, ko mattelepongngi, tello Sidrap manre palekko, iti palekko. Nyamanna tu kampong Sidrap. Alhamdulillah, ternyata Sidrap ini tanah yang subur. Mudah-mudahan ero tau tuo ko ri wanua Sidrap, aja nabbokori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana fungsinna sapariewe, talillele maccarama, maccarama, mapparingerrang, mapparingerrang. Natiwi otona, natiwi benena, natiwi anakna, nagonci bolana, nasalai. Untuk lo itu loi masigi e tanra teppe. Naiya teppe e pabbere pa pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyatu teppe e de niwarisi, tannia mana, tannia warisan dari orang tua, tannia warisan dari kenabian, akan tetapi pabberena Puang lo siddi ata pole ri Puang Allah Ta'ala tau meloi passalama atuo-tuonna dua onroang, lino siba akhirat. Idi pa aja na tamaselang, aja tamaserininnawa nak iya. Kedaki aga na matu ko mate ka, aya aja na tangkalingi aya'na, hibur ki idi. Saya tu to mateppe e tali melo hibur. Aga hiburanna? Aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua persoalan na teko melo mate. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala aya'na ya malebbina di surah Fussilat ayat 30. Makkeda Puang Allah, ri sesena to mateppe e rampengi. So itu cara mae, iyaro to mateppe e melo ipodang curitanna aya'na riwayat hidupna berdasarkan ayat, nasalewangeng peneddinna tuo, nasadia mate untuk lao ri suri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ji amatengngi berbahaya, magi na bahaya to mate, pajaki makkinyawa. Yako pajaki makkinyawa, namu sogi tau, yako pajani makkinyawa, sogi ke pangka, mega gaganna, mega waramparanna, mega anakna, yako pajani makkinyawa itu, dena namanu. Dena namacigo ladde, ipakedo pa nakedo. Pajani maccurita, pajani makkeda seko towa, paja maddekeng. De'na nerekeng iyatu makkeda seko to hetto galukku, seko ratu karukku, kumatu kumapasangking iya, sengka to pangempakku iya, engka to dare kalukukku, dare anukku, madupa-dupa. Maka iyatu to sugie tu engka galunna, kibuasi pangempakku seddena, manyameng naseng ko tolo mattunu-tunu baleki tu ipanre ase baru, mappiara iti-iti okkoro, lisu lao bolana, mega ladde kegiatanna. Ya. Sebaru kegiatan mi tambai, mi tambai, mi tambai. Makanja kongka, makanja ko megai. Ya. Yang penting de to takkalupa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi ro hiburanna to mateppe e? Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ayat malebbina, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Ayat iyaro, jadi majeppu sitongenna nigi-nigi tau makkeda iyaro iya puakku Puang Allah Ta'ala, maksudna to mateppe mato, de minna kada kono kada, "Innal ladzina amanu," nasaba iyaro Al-Qur'angnge bervariasi batena Puang Allah Ta'ala, patatteppa iyaro kitta Al-Qur'anna, nasaba iyaro tolinoe maddupa-dupa to pangelorenna, nasaba itu Al-Qur'angnge tannia untuk Arab e bawang, tannia tau Mekkah, tau Madinah, idi maneng si di lino, naiya tau ko linoe maddupa-dupa tau. Engka tau mabolong, mabolong keppu. Letto pemikiranna iyaro. Engka tau mapute, engka tau ipodanni tabbe ketellu keppa, de mopa napaham. Jadi ro Al-Qur'an bangsana ayat makkeda, "Ya bani Adam." Ana appona Adam. Maka makkeda, "Ya ayyuhan nasu," iya mato. Iko makkeda, "Walaqad karramna bani Adam." Upakalebbi ana itau mato naseng. Padani loni makkeda, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Nigi-nigi tau makkeda, "Iyaro iya puakku Puang Allah Ta'ala." Dia nakkeda koro ayat, "Innal ladzina amanu," barang siapa beriman kepada Allah, makkeda, nigi-nigi tau makkeda, "Iyaro iya puakku Puang Allah Ta'ala, puang pancajiangngi lino lollong lise." Qul huwallahu ahad, Puang Allah Ta'ala siddi. Allahus samadu, okko manengngi Puang Allah Ta'ala taggattung sininna urusangnge. Iyatu idi ko to mappejeppu na lao ri Puang Allah Ta'ala, makessing pappeneddingnge. De napada kokki berhala tauwe sanre tu tali katau-taureng. Iya Puang Allah Ta'ala ko to madosa, to toba, istighfar, majjenne, massempajang dua rakaat, sempajang toba, nadampengi dosata. Iya berhala, iya ko de mucerai nalasaiko. Iya. Iya de muani, iya namu pura si mujanci, mujanci kapau-pau, ko pura si kumingalai. Tajenni malasa pomu, iya ko de muani, iya situ. Silenganna tu keyakinangnge, na iya keyakinatta di lao ri Puang Allah Taala massa, de. Qul huwallahu ahad. Puade Muhammad, Puang Allah Taala siddi. Siddimi, saliwenna Puang Allah Taala ata maneng. Appai degaga tu maladde ipakalebbi okko lino, kecuali terkhusus iyaro gagae engka memetto dalilna. Makkeda iyaro wae Zam-Zam air yang berberkah. Engka dalilna iyaro. Batu yang berberkah Hajar Aswad. Kampung yang berberkah Mekkah, Madinah. Iyako degaga dalilna iyaro, de cocok. Ko idimi mangka-mangka, sebab idimi pakengke sanna iyaro gagaero. Nah, innalladzina qalu rabbunallah. Nigi-nigi tau makkeda iyaro ya Puakku Puang Allah Taala. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ukku manengngi Puang Allah Taala taggattu sininna ero urusangnge sewa-sewa ko lino. Ampe tu idi, wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Engka pangeloretta, engka rencanata, engka akkattata, tapi elona motu Puang Allah Taala kejadian. Ampe ko tu engka rencana tu, engka pangeloreng, apa sanriki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakada to millau pasarappa ko baji, ko dittu accau napilo Puang, insya Allah. De naweri to makkeda, pokokna meka ya lao rappa baja. Napilo togi Puang Allah Taala, de togi napilo bosi togi, meka ha jokka. Samagi, makega tau jokka lokko siddie tujuan, de nalettu. Nasaba magi, de napilo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega nu kejadian makkoro. Millau pasae ko rumah sakit lettu. Naleppo oto, nasenggol oto ro bakana wettunna leko, de terpaksa de, nasaba magai, iya napeloi Puang Allah Taala hukum rumah sakit millau, nasaba iya gaga ko lino tu pas-pas maneng. Lam yalida, dena nimana Puang Allah Taala, korona nakantar memang ni ro paham-pahamna ro orang Yahudie, makkeda iyaro Puang Allah Taala engka anakna dan seterusnya. Isa putra Maryam adalah anak Allah. Saba sidappi i umma'na Nabi Isa siba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masolang memang ni keyakinanna iyaro padatta tau lino, napakkeanaki memang ni Puang Allah Taala, nappa engka Nabi Muhammad, iya nakkeda, iya Puang Allah Taala de nimmana, de to nimmanakeng, walam yakul lahu kufuwan ahad, degaga newa sipada-pada Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uppanna natikkenni memorinna atitta, iyaro yasengnge Puang Allah Taala, iyanatu hidayah, iyanatu yaseng petunjuk, iyanatu yaseng pakkamasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya Puang Allah Taala de nengka nakkewuju melo rita, melo yengkalinga, melo ipikirkan secara perasaan, sangka-sangkaan tidak pernah. Itulah hidayah, hidayah iman, hidayah yang paling mulia. Makanya itu surah Al-Ikhlas, 10 juz angkatna itu kuibaca ciceng. Maksudna, 10 juz, kesimpulanna iyatu Al-Qur'an siaga eganna, nadidikmi tauwe makki Puang Allah Ta'ala. Napaui Puang Allah Ta'ala langi'e, napaui tasi'e makelong, nelorengngi yang ngakui makkeda alena tu Puang Allah Ta'ala makkibua iyaro. Melo ipakke Puang Allah Ta'ala tauwe, gangkanna siaga eganna pariasinna Al-Qur'angnge, siaga eganna parenta larangang okko Al-Qur'angnge, ipalisu maneng makkeda, ilorengngi tauwe takwa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kaminang pokok, bapak-bapak, teman lebih yang hadir, ibu sekalian, iman. Ya. Penting to waramparangnge, penting mato laingnge, tapi yang paling pokok yang menentukan sukses kita di dunia ini dan bahagia nanti di akhirat adalah karena iman yang Allah berikan kepada kita sekalian. Innalladzina qalu rabbunallah, nigi-nigi tau makkeda iyaro ya Puakku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu doa ko to melo lisu lo bolae massu. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Perintah-perintah yang telah diperintahkan oleh Allah, sebab itu ku perintah pole ri Puang Allah Ta'ala, engka pateppe'na tauwe. Ya ko de'ga teppe'na de nullei, sebab ero Puang Allah Ta'ala ghaib. De ampe tu teppe'e maka soli, iyapa naisuro tauwe perintah pole ri Puang Allah Ta'ala, engka pettangkalinga maneng. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Satu sebulan ke. Ya ayyuhalladzina amanu, engka pateppe'na tae, iya ko de'ga teppe'na tae de nulle. Iya. Engka patu teppe'na tae nuna sempajang, aga mani ro sempajangnge, roko, suju, bawa, detto na pussu linroe, detto na lega uttue ko purai, maki ga tau magala maddompe wenni mangessa karu, de nulle massempajangnge. Jadi itu sempajangnge tania kekuatan, pakkamasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tau maka loppo de nulle mappuasa, sama aja degaga teppe'na, engka mo kapa cedde mi. Ya. Menjatuh si kasi ko makkedaki degaga, engka mo, Pak, ya itu semangat-semangat. Pak, ero di akkatta ko saparie, de to melo malonjo ladde mena makkeda, idi mi kue saparie. Mo iyaro tau de pa nassapari tennapodo tu malampe sunge kasi naleng apa tirong. Iya mo ampai tu maccarama-maccarama sarekkoammengngi lolo-lolo bojoi. Ya, pinra mo tu matu, ya ko tie essoe baja pi. Baja pi sangadi pi, uleppe meppi, tauppe meppi. De to mangingngi. Iya. Ko tania alena mate idi. Amate perbatasanna. Nasaba magai, ini amal soleh. Ini adalah pahala, ini kebaikan untuk kita mengajak mereka itu. Iya. Ko tia alena anakna pa. Sabbara idi ustaz itu, Pak, de nengka to masalah-salah sangka ko tauwe. Tapi kebacangi ayat na materre-terre, ayat e tu materre, tania ustaz e. Pak, ya ustaz e, de nawedding kada-kada. De nawedding kapau-pau bawang, tania petunjuk napau. Ustaz e jolo matu lai calla ko seri munri. Maka tau e ustaz mati pertama ranaka tu. Iya, napoji pau iyaro tania patirongnge. Iya mi napoji tea talina pau. Padahal engka ayat mi palettu. Yapo ko ayat itu lettu, nacecca togi tea napoji togi alena mani. Daripada idi matu lega sapara itu ko seri munri. Siladani maccarama, idi topa mannenna, idi topa tojo, mitau topi ko tersinggungi, iya nennangi topi, talian, idi topa pertama to ranaka we. Rugi ketelluki. Yapo ko ayatmu ipau, tette je napoji tauwe, nasaba ero to mateppe napoji ayat e. Iya, napoji ayat e, nasaba hiburanna to ayat e ero to mateppe, pasanganna atinna. Iya. Coba gare idi ko sapari, to massempajang bawang aja ga ceramah. Makkeda tu, malemma seddi, Pak, to massempajang bawang mi lega ceramah. Macinna ki seddi mengkalinga ceramah. So itu hati kebutuhannya ayat. Hati kita ini Allah menurunkan makanannya berdasarkan hatinya orang yang diambil petikan hikmah dari Al-Quran. Contohnya ayat mengatakan, "Ya ayyuhan nasu," tangkalingi, iyaro ayat e, "Ya ayyuhan nasu," de nakkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu," mo tau de namateppe, mabbarakka tu itu Al-Quran ko nengkalingi. "Ya ayyuhan nasu," sininna tau linoe. Tau lino assala taui, de napau ro makkeda Arab ga, mabolo ga, padang pasir ga, nunriko ga, tasie ko ga, onrong maroe, paddare ga, paggalu ga, anak muda ga, tomatoa ga, makkunrai ga, dan sebagainya. Tau, yang penting taui, tania makhluk, tania olokolo. Qad ja'atkum mau'izah. Napanonno, engka tu napanonnorengngi Puang Allah Ta'ala penawar kehidupan. Mir rabbikum, pole ko Puang Allah Ta'ala, iyaro gaga ayat senna Al-Quran. Aga gunana? Syifaul lima fis sudur, pappasau lasa ati. Tania pabbura, pappasau. Iyaro ayat e, ampe tu tau napujie, iya sapari de nulle matewe tu, nasaba magai, iyaro okke sapari kebutuhan batin. Tania kebutuhan imunri mani naccio iya tu nanrewe. Barakka'na mani iyaro teppe e, ite je ko sapari kenroki melo jokka-jokka teppe anre palinengkengi engka tu nanre sikota tale. Iya ko ri laleng lengkani. Sala cedde manu koro pakkanrena ro, sala cedde tello purarang, de gaulina, de temanrasa-rasa. Pokokna mabbisi lebami manganga. Tabuka lengka we. Iyaro alena to mani tello tu kotie tau, masya Allah, luar biasa. Iya. Lani gare bottingnge ko de tasolo jolo nappa manre. Detto nakko ro nakattai papa bottingnge, bettuanna ada ucapan terima kasih mi ro. Detto makkeda iya ko de gadi mu aja mulo. Detto nakko manemu papa bottingnge moja de to solo tu napuji mato. Ya. Tapi talingka tu kotak-kotak ko ro yolona ro maksudna. Iye di okko e, nappaki ko ro babanna masigi, maselang ana e, aga je leppoki e. Nasi kotak. Atterru bamani manganga de nagaga masare-sare ko tu. Kaga maccio mi ro. Dena iyaro prioritas, mo dega makkoro jala mato iya sapariwe, tapi nasaba iyaro agamata rahmat, pakkamase lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau tali nautus Puang Allah Ta'ala pake dewatinna, makkeda aga tosi ko melo mutuju. Mega gagamu tu amana yalekko ko Puang Allah Ta'ala, appikkiri to ko nengka malamu engkani ritai jokkai. Engkani otona, engkani anakna, engkani benena, natutu bolana, lisu matu ro, tette serapi nappa lettu bolana. Masya Allah, luar biasa. Dan ini bukan satu hari, dua hari, sudah puluhan tahun.